Televidente bon bini na otro edicion di Time Out. Awe den Time Out nos tin un programa bo siempre ta bay scucha. Nos tin un meneer hunto cu nos cu yama Desi Raymond cu ta strongman, powerlifter y Highland Games. Meneer aki ta studiando na Hulanda y tene aki ta studiando rechten. Nos bay pa Time Out cortico asina nos bin bek. Nos ta conversando cu Desi Raymond. Televidente, danki pa keda huntu ku nos. Nos ta huntu ku Destry Raymond, strongman. Laga nos kuminsá ku esei, Destry. Si, si. Kiko ta strongman na Hulanda? Abo ta un, den, den ki, unda nos ta tira abo? Tin diferente kategoria bo di ku mi? Si, bo ta kompetí komo den strongman. Anto den strongman mes bo tin diferente kategoria. Bo tin truck pull, train pull, anto log lift. Unda bo ta? Den trein pol, dus e trein ta 52 ton, mi prome bia mas mi a kai di dos luga. Den truck pol tambe mi a gana e kampionato. Den log lift mi ta un di e top tres di Hulanda, mi a pusha 175 kilo, e ta un delante pusha. Anto bra den strongman mi a gana mi prome kompetensia Sterkste Man van Emmen. Anto bra mi ta hasiendo diferente kompetensia pa yega na e kualifikasi Sterkste Man van Nederland. Pero mai poko blessures ku a. Mi ta libra pa keda manda babuka kinan pa mi mi ta hende sini den mi programa di strongman. Mi ta imagina mi ku e disiplina mester ta hopi hopi grandi. Enorme, si. E konsumo di kaloria tambe mester ta hopi. Si? Ki bo ta kome pa dia? Mi ta kome kasi un kilo di karni pa dia, anto ora bani un 4000 kaloria pa dia. E ta basta. Si? Si. Bo ta bo ta pusha hopi hero? Si, si. Training ta tres pa sinku ora pa dia. Djadumingu ta. Den gym? Si. E ta un gym special, e no ta un gym comercial. E gym no tin ni spil. E ta puro gym pa forsa. Unda e baranan por wanta e pesonan. Pasobra mayoria gym e bara ta dura, e ta bai te 250 kilo. Kon kon bo bin yega na idea di ey mi ke I wanna do it, I wanna do this? Si, pasobra mi a bin, mi ta haciendo, mi ta judoka na Aruba, mi a bai Hulanda. Anto via di training forsa, nan a ripara mi bou, anto nan a pidi mi pa mi test algo. Test un lanta peso, anto nan ripara ku mi ta tin hopi forsa. Anto nan poko poko mi a guia mi a bai den diferente sekshon. Bo sa bo tin nomber di pelotero no? Beisbòl, di komo beisbòl nomber? Mi a purba, nan a purba, nan a purba, mi famia a purba. Pues mi tata tin omo tabata hunga beisbòl, pero mi a dal un hit kita kai, anto beisbòl a kaba. Mi a swing bato ku bai leu. Beisbòl a kaba pa bo. Awor, tin hopi hende ta praktiká esaki na Hulanda? Si, korekto, si, pero masha tiki. Dus Rubiano, Antiyano, anybody di Latinoamericano ta contra e Europeonan ta hopi dificil. Europeo cu Mericano, Ingles tambe tin. Si corecto. Ami ta e unico di color, unico di afo. Serio? Si. Bo a participa den torneonan di Europa? No, no ainda no, ainda no, ainda no. Pasobra mi ta mi ta haci otro manera powerlifting ta di un via un bond, mi mester cualifica e nan pa mi por bay afo. Anto december no tin un competencia importante pero mi a dicidi bin Aruba. Anto Virginiano mi ta competi bai afo. Bo ta bisa, bo bisa mi algo di Highland Games. Si. Kiko si ta? Highland Games ta un sport ku ta bin originá for Scotland, unda bo ta bisti e kilt, e saya. Anto einan bo ta bo ta kisa e e e ta parse un pali lus di palo asina, bo ta push'é over, bo ta. Bente leu? Aha. Anto bo ta tira e 25 kilo over di un bara halto, un caber toss, anto bo ta kanda ku un piedra di 180 kilo. E ta. Mi ta imagina mi bo tin ku train tur dia, brother. So, Sí. bo ta den gym of bo ta den bo training konstant. Ya, ya mi ta un di e tikinan ku ta bon den tur diferente sport. Mayoria ta un solo bo por hasi, bo sa tuma hopi hopi di bo I bo ta kurpa. kabando bo studio? Sí, sí, sí. Mi ta bai kaba mi masters na kuminsá mi ta kuminsá ku mi masters pa mi kab'é un Rechten? aña di rechten, sí. Na unda bo ta? Na Leiden? No, mi ta bai hasi na Maastricht. Na Maastricht mi Sí. ta hasi. Bo falta un aña? Si, un aña, un aña y medio, si. Ki bo ta hasi ora bo kaba? Hopefully bin bek Aruba. Bin bek Aruba. Bo parlando un algo di strongman oita cuando bo bai pa. Esey loke mi kier pa mi guia pasobra hopi hende ki bon nan nan training no ta corecto. Dikon? Pasobra hopi nan nan tin falta di e guia pa pa cierto training. Bo ta papia di weightlifting? Weightlifting, powerlifting den tur cos. Weightlifting vooral. Si? Olympic weightlifting vooral. Televidente, laga nos bai pa time out kòrda ku asina ke los bin bèk nos ta kombersando mas ku señor Destry Raymond. Kende ta strongman, powerlifter y un Highland Game. Televidente, danki pa keda huntu ku nos. Nos ta ku Destry Raymond, kende ta un strongman na Hulanda ya. Tin torneo pa bo na Hulanda ora aki, ora bo bai bek? Si, si, si. Awor mi ta bai di, ora mi yega bek Hulanda mi ta bai di biaha hasi e kwalifikashon pa Sterkste Man van Nederland. Anto ora bo ta kai den e top dies pa ora bo ta bai pa Sterkste Man van Nederland. Anto ora bo ta kompetí kontra e mihó diesnan. Ki tempu esei ta? Esei ta pa april. April bo ta bai pa klasifiká? Ja. Bo si bo klasifiká den promé dies ki ta pasa? Ora bo ta ora bo ta bai e top di Hulanda. Anto e nan fecha nan bo ta bai kompetí internashonal e ora ei. Anto banda di esei mi ta bai hasi powerlifting tambe pa bo kibra e rèkòrdnan na Hulanda. Ki rèkòrd bo ke kibra? Di e total, total di bench, squat ku deadlift. Kuantu bo ke yega? Kuantu rèkòrd ta? Laat pone esei aki. E rèkòrd nan ta si mi ta rata rònt di un seishen pa sheteshen kilo total. Mi ke gewoon kibr'é hopi mas leu ke esei. Kuantu bo ta hasié te awor aki? Awor mi ta squat un treshen 30 kilo, mi ta deadlift rònt di tambe mi un suma treshen 30 i mi ta bench ba doshen dies kilo. Competition. Ok, nan kaba di ocho ocho setenta. Korekto. Bo ta bai pendo? Si mi mester hasié. Mi mester hasié. Sí? Sí. Suerte. Sí, masha danki. Pasobra ku e ta algo grandi, ta algo great si bisa si bo logra. I foral ku ami ku ta un di e tikinan en bounan entre den tur e hulandesnan e ta e ta sinti orguyoso. Ya, bisa nan di Aruba bo ta, no? Sigur. Nan ta wak di bia. No, no, pasobra ta great. Pa, bo no imagina bo, mi ta kombersando ku hende aki, kuantu Arubiano ku individualmente ta destakando den eksterior, den diferente ramo di deporte ku nos tin. Bo sa, e ta, e ta inkreibel. I abo bo a sorprende mi ku loke bo ta bisa mi awe. Si, pasobra ke ta pasa na Hulanda mi ta basta konosí. Mi ta, mi ta sali den korant, mi ta sali den televishon, den e sport ku mi ta hasi i nos por yega leu. No, sigur, sigur. I di ojalá ora bo bin bek bo duna un push tambe aki na Aruba, vooral den powerlifting ku weightlifting. Si, klaro, pasobra pa wak ku nos mester wak nos mes no solamente nashonal pero wak nos mes internashonal. Si nos wak nos mes internashonal nos por kompetí tambe na un nivo mas internashonal. Si, pasobra dado momento wanneer bo bisa bo bisa ora ora nos manda nos atletanan den pes, histamente pes pafó, nos ta kuminsá kaminda ku nan ta, no, nos ta kaba kaminda ku nan ta kuminsá. Korekto, korekto, korekto. Het heeft geen zin, het heeft geen zin. I pa bo yega asina leu, tawata tin kosnan èkstra ku bo mester hasi? Bo haya nutrishon èkstra? No, mi mes a busk'é. Mi mes a puntra, mi mes a informá, mi mes a bai p'e. Pasobra hopi bia nos komo atleta nos ta nos ta kulpa hopi otro hende ku no niun hende yuda mi, no hasi nada. Pero ami mes di mi mes a disidí pa pa mi yega mester bai, mi ta puntra, mi ta informá, anto mi buska guia pa mi por yega unda mi mester a yega. Bo ta tin guia médiko? Si, mi tin, mi mes mester a paga di mi mesun saku. Mi ta paga un fisio, un special fisio kada kada siman pa mi, pa e krak mi, e los mi spier, deep tissue massage, si. Serio? Si, esei mi ya. No ta facil no? No, e no ta facil, pasobra mi ta traha part time tambe, mi ta bai skol, mi ta train. Kuantu ora bo tin pa dia? Pa mi mes. 48? Pa mi mes kasi nada, kasi nada, e ta kasi nada. Ey, nos ta contento di tende cuanto cos bo ta haciendo y ojalá cu bo logra tur, osea ta. Si, mi meta ta yega World Strongest Man, yega mas leu posibel, anto hopefully cu mi bandera riba stage. Hopi suerte hermano. Televidente, wow, tene nomber aki, Destry Raymond. Si no cu baseball un par di aña atras, Destry, bo tata o bo ruman, no? Tur dos, tur dos. Mi tata y mi omo. Bo tata y bo omo, ta hunga baseball, tur dos hunga baseball, Raymond nan ta conoci aki na Aruba. E manera ki tambe un baseball pero kibra bate den dos. E ta haciendo full otro cos na Hulanda y e tin chance di sali den prome diesnan den e diferente disciplinanan cu el a papia awor di dje y e ta purba kibra record di di powerlifting. Raw powerlifting. Raw powerlifting na Hulanda e record ta alrededor di shete shen kilo. Manera el a bisa mi awor ya tin 870 e chance ta ey. Hermano. Pabien, hopi suerte. Nos spera di corazon bo por logr'e pasobra cu ora bisa bo ta di Aruba, ora nan puntra bo di unda bo ta, ey bo di kom van Aruba. Nan ta wak di bia. No, no, nan ta bis'e tambe, mencion'e pasobra nos ta orguyoso di bo. Cuida bo curpa, cuida bo curpa. Thank you.